tutuking poesya, ni pamansagan niyang ika, and it is based on Edgar Guest's poem, You. O inipuing poesya, ikang balang misip, ika'y magplano, nung itidagdan mo, o tuwagan mo na mo, ika'y gagawa, king mismong isip mo, nung bisa kang muna, o tauli na kamo. Nung matas kapulok at bisang minawa, o nung magbakot-kot nakakabangkapa, tanggapan na limo, payul ka ring sabla, yukeng kaburian mo, ikakasimbala. Nang pananapan mo, maging butangero, o taong masipag anting ortelano, tiwalag ding malda, o pika sa banda, pulubi tulisan, lipit o makwalta, kurung o alisto o mapagpabaya, o mapagprisigi, ikamuing bala, samantalanan mo, ikang magdesisyon, nung magpate-pate o kaya sumulong. Alam mitutustos ke kaking paitas ka, alam ng pamulagat karengke kang mata, era kapilitan sumugod o matras, o manatili ng pante hanggang bukas. Balik yalong yangye at ikay makibat, nung baritaklan ka o matinudapat, ing swerte e piyo niya pamilmi mo na, nung biya mo'y nagyumo o magpatikot ka. Anyatandanan mo, dikil keng ambisyon, libri kang mamili, bandi mo yung panahon, magana ka maymot, malpa o malakas, tutuntun keng mayap o lalabag batas. Sa lawla keng dangal, masikap keng puri, deni kutang langang pakibatan ngeni, pakaya pagkeka, pilinan mo na mo, keng pangataw mo, ikang bala ito. Dakal pong salamat.